Mayap at magrasyang abak pu kekatamu ngan. Atyu tana pu ngeni king ka-29 a Domingo ning karaniwan a panaun. Kambe da ring kekatamung sariling panalangin at kayadwanan at kapagnasan kaniting Santa Misa, iyabe tala naman pu ring makatuking mass intentions. Para king kapasalamatan nang Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Francis and Sally Zeller and family, Ronald and Agnes Lau and family, Federico and Carmelita Mandap and family. Special intention nang Ditz and Lita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punzalan, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Team Cap Jun Hizon. Para king kapaldanan da ri Rosel Montemayor, Belia Trinidad, Michael Alfaro, Joy Manalo, Espiridion Kayanan, Bianca Marie Santiago, para king speedy recovery nang Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, at Marty Flores. Para king complete healing da naman di Mark D. Kleiner Bayani, Megan Centeno. Para king kaladua da ri Domingo Senior, Lizelle, Domingo Junior, Imelda, Giancarlo, Norma, Maria, Magna, at ding sablang kaladua king purgatorio. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reberendo Padre Oliver G. Yalung. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Ibie yu king Dios ing para king Dios. Panagkat na niting Dominggung iti, mabiasa tang sesen at lingunan, aliwa mu ring kekatang aldo-aldo katungkulan at responsibilidad. Nune anti mu rin ing kekatamung bie espiritual. Pakamalan kung kapatad, sadya tala ring sarili tamu kaniting bangkete ning lugud, aduan ta king Ginu ing kayang pakalulu ampong kapatawaran. Itangan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyailiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad ding kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, Ibpa ring sabla, ingatan mu kami lalam ning kekang pamanampun, at magdulap ka king kalalaman ding kekeng pusu. Ilako mu ing dalumdum a e makakilala keka, at ipawi ing takut a papampan kekami king kekang panimanman. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pinili ne ning Ginu i Ciro ban maging ari. Tilduan ne ning Ginu ban sumakup karing bansa. Tiburan ne ban lubasan na la ring ari king upaya ra. Ibuklat na la ning Ginu ring pasbul ding siudad para keya. Ngana ning Ginu kang Ciro, Ausan da ka ban saupan me ing Israel a kakung talasuyu, ing balen a pinili ku. Pigkaluban da kang maragul a dangalan, bista man kaku ala kang kabaluan. Aku ing Ginu, ala nang aliwa pang Dios subali kaku. Ibie ku keka ing sikanan a kekang kailangan, bista man kaku ala kang kabaluan. Iti daraptan ku ban ing balang tau ning mabilug a yatu akilala na king aku ing Ginu, at ala nang aliwa pa subali kanaku. Amanu ning Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Ing keyang kayupayan karing bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Uling ing Ginu maulaya at sukat yang purian, sukat yang galangan migit karing aliwang dios-diosan. Ding dios da ring paganu, dios-diosan la mu, dapot ing linalang king banua, ya ing Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. King banal a gayak, samban ya ing Ginu. Galgal ka arapan na, o meto yatu. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya, king mitmung katuliran sablang tau keya lang ukuman. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Tesalonica. Ibat ya iting sulat kari Pablo, Silvano at Timoteo. Miparala ya karing miyembru ning iglesia karing Tesalonica, ding pinili ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo. Mananu na sanang ing grasya at kapayapan miyabie kekayu. Parati kaming pasalamat king Dios king uli yu, at yayabe ra kayu king kekaming panalangin. Gaganakan ming alang patugut king arapan ning kekatang Dios at Ibpa, ing kekong mayap a dapat, a bunga ning kekong pamanyalpantaya, ing kekong kapagalan king agyag ning lugud, at ing manatili yung kapanaligan king Ginung Jesucristo. Kapatad, balu mi king ing Dios kaluguran na kayu, at pinili na kayu ban maging keya. Ing mayap a balita a lubus ming paniwalan, pisyag mi ya, e mu king salita, nune king upaya at kambe ning pamipatutu ning Espiritu Santo. Ing amanu ning Ginu. Sunlag ko king yatu, antimo ring batuin a babie sala, kabang ampanganan ye king amanung babie-bie. Aleluya, aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Meko la ring Pariseo at minisip lang paralan nung makananu reng arakap i Jesus king pamagsalita na. Kaybat na nita, tiburan da lang makikit kang Jesus ding karelang alagad at ding mapilan nang tawan Herodes. Sinabi ra kaya, "Maestro, balu mi pu ing tau kayung tapat. Tuturu yu ing sablang katutuan king kaburian ning Dios para king tau. E kayu biasang mangabiran kenuman. Pablasang pare-pareu mu ing lawe yu karing tau. Sabian yu na mu kekami nung nanu ing pamalak yu, labag king batas tamu ing mamayad buwis king emperador ning Roma o ali?" Dapot balu nang Jesus ing marok dang isipan, inya ngana karela, "Hipokrita, bakit buri yu kung pakirakpan? Pakit ye kaku ing kualtang pamayad buwis." Inyang inabutan na deng metung a denaryu, nganang kinutang karela, "Kaninu ya larawan at lagyu ing makatatak keni?" "King emperador," ngarang mekibat. Inya nganang Jesus karela, "Nung makanyan, ibie yu king emperador ing king emperador. Dapot ibie yu king Dios itang king Dios." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Anyang misan, mekumbira ku pung magsalita, metung a conference tungkul king liturgy, king bie pamanyamba. At mahigit metung oras, magsalita ku, mag-aral kami. Isipan ku, ding tau talagang papalub da, ne po, ing karelang daramdaman. Miras ke ketang open forum. Nung kapilan mika-chance lang mangutang ding makiramdam, dikil keng pisabian, migtas yang gamat itang metung a tau. Mumuna yang diling migtas gamat. Kaybat anyang binye ding microphone kaya, nganang kinutang, "Father, nanu pu ing height yu?" Nga. "Ano po ang height ninyo? Gaano kayo kataas? Katangkad?" Medyu tiniman kung bagya, pero milako kung bagya gana. Kasi ing kayang interes, trivia. Itang alang kinalaman keng pisasabian. Kalambat mung magkwentu, magsalita, pero ing dininan nang pansin itang alang ulaga. Ing aus kanyan trivia, detail, information, na e naman importante. Ustung ing didinan mung pansin itang detalye na interesante pero e naman importante, madiskaril ka keng maulaga. Guilty tamu ken potang sisimba tamu. Madalas, talagang sisimba ka, mangadi, makiramdam keng aral. Kauli mu keng bale, kutnan da ka ring abe mu, "O, nanu ing apulut mu?" Ing sabian mu, "Ay, itang kwentu nang father, makatula ya. Itang kwentu na, itang sinabi na, makatula ya." "O, nanu itang lesyun, itang aral?" "E ku ne aganaka. Ing menatili, itang kwentu, itang aral, iyang mewala." Ay, nang kasanting ing gayak keng pisamban, nang kasanting ing kanta, nang kasanting ing piblas. O, nanu ing apulut mu? Ing mewala, itang espiritual, gustung makalawe ka mu king panlual, king trivia. Ing Ginung Jesus, anyang dintang ya karin king Israel, Mesia, Anak ng Diyos. Dintang ya at tinuru king mayap a balita ning kaligtasan. Menaral ya karing masakit, pepalwal no ring demonyu, pintalan no ring kalulu at dininan nong pag-asa king bie. Ala lang apulut king makanyan ding eskriba ampong Pariseo, ding talatuki nang Herodes, kasi makalawe la king mababo, king trivia. Mediskaril la king maulaga, king sentro at diwa at espiritu ning misyun ning Apung Ginu. Halimbawa, kasanting ning halimbawa ning ebanghelyu, karakal da pwedeng ikutang. Ot anyang mangutang la, ustu ing pamamayad ming buwes king emperador? Siguru ngana ning Apung Ginu, ot kalaut na ning kutang na karing aral ku. O makananu, balu na ning Ginu yan, nganang San Mateo, pakirakpan da mu, buri deng silwan, patibong, buri deng i-trap. Dela de king alanganin a sitwasyun. Masakit ya ining sitwasyun a binye ra king Apung Ginu. Mamayad king taxes, ngara. Ustu sinabi na ning Apung Ginu, siyempre, kamua da ring tau Israel, ot mamayad king tax. Metung ing ari mi, Yahweh. Ing emperador, mag-ari-ari ya yan king Roma. E man dapat mamayad tax, mimua la ring tau. Ustu sinabi na, wa. Ustu naman sinabi nang ali, e ko mamayad, isukul de ring deng sundalus. Ing emperador na ning Roma, mimua ya, parusan ne, pasakitan ne at paten. Nya, nanu man ing pakibat na ning Apung Ginu, mipahamak ya. Nya, ing pakibat na, uling biasa ya, maigit ya kesa king kutang da dening mangababo. Sabi na, "Ibie yu kang Cesar itang katuliran nang Cesar. Give to Caesar what is Caesar's, the emperor of Rome," ngana. "But then, give to God what is God's." Ibie yu king Apung Ginu itang para king Apung Ginu. Linampas ya king trivia, king mababo, king kutang da ring Pariseo ampong alagad nang Herodes. At pisyag ne ing mas malalam a prinsipyu. Memalen na kayu ning yatu, ngana. At king yatu, ating akakit, ating e akakit. Ing akakit, obvious, atin tang katawan, physical reality, physical, tau tamu. Pero atin mu naman e akakit, atin panandaman taya, ing espiritu, ing kaladua, ing Apung Ginu. At atin tang katungkulan karing aduang den. Atin kang katungkulan king tau, atin kang katungkulan king Apung Ginu. O yan ing masala. Nanu ing katungkulan mu king tau? Mamayad kang buwis. Ing emperador, yang papagawa karing infrastruktura, nya kailangan mamayad ka king buwis. Iya ing batas, tukyan me. Nung makananung, nung talasawa ka, nung pengari ka, sesen mo ring anak mu, o yan ing katungkulan mu, responsibilidad. Nung talapagobra ka, magobra ka para karing manungkulan mu. Nung manungkulan ka, lingapan mo ring kekang memalen. Nung mestra ka, turu mo ring estudyante mu, dapat mabiasa la. Nung doktor ka, pakayapan mo ring kekang masakit. Aliwa mu ing masakit da, sana e la sasakit. O yan ing katungkulan, ing obligasyon. At e ta makatakas ken, kasi atyu ta keti king yatu, ing pisikal tamung realidad. Kailangan dinan tang oras at panaun. Antimo rin, ing king sarili, makanyan ya naman. Atin tang kailangan responsibilidad king sarili. Sesen ming kalusugan mu. Palalaman ming kaisipan mu. E ka manatili ketang ignorante, alang balu. Mamasa, makiramdam, magpainawa, bang kanita, kumaba ka bie. O ren deng atupagan tamu, e, keti king yatu, bibie tamung dakal a panaun at oras. Pero ing kadua, didinan ya naman sala ning Apung Ginu, ngana, atin kayu naman katungkulan king Dios. Kapurian at kapasalamatan, lelangan na kayu. Lelangan na kayu, dapat ala ko man keti king yatu, pero lelangan na kayu, pasalamatan ye. Purian ye ing lagyu na aldo-aldo. Paligayan ye, samban ye. Uling yeng makibandi king sabla. At manalangin, mabiasa kong manalangin. Yang paralan na ning pamakipagsalita king Dios, pamanalangin, ing pamamasa king Banal a Kasulatan, ban abalu yu ing kayang kaburian. Balamu neng sisimba tamu, babasan taya ing Banal a Kasulatan, yang sentro ning Santa Misa. Tanggapan yu ring sakramento, o ren ding instrumentong binye na ning Apung Ginu, bang kanita, asese taya ing kekatang espiritual a pamibie-bie. O yan ing amanuan na ning Apung Ginu, ning kaya kasi ngana, Manatili tamu ketang pisikal, ketang panlual, tang akakit. Ngening atin pang mas maulaga, itang e akakit, itang ausan tang espiritual, itang panlub a realidad ning tau. At iyan ing panagkat na, e ko manatili king mababo, kalupa da ring Pariseo, na ing karelang pigagap, aliwa itang sentru ning bie, nune itang lilipas. Ibie yu kang Cesar ing kang Cesar, alang problema. Pero ibie yu king Apung Ginu ing para king Apung Ginu. Ing panlub at ing panlual a realidad king bie, parehu lang maulaga. Dapot, e na sasabian diretsu ning Ginu tang Jesucristo ing kayang pakibat, king Dios ngan ing sabla. Makapailalam ya i Cesar king Apung Ginu. Anya, ibie tamu ing katungkulan tamu at responsibilidad king Apung Ginu. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, ing pamisamak ding santo, ing pangapatawad da ring kasalanan, ing pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Susundu tamu ing pamanalangin para king kapayapan king mabilug a yatu. At kambe da ring sabla ta pang aduan king Apung Ginu, nga tamu pung manalangin. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban nu man karin keti king yatu, ing Iglesia makapagsalita yang alang takut, para king kapayapan at para king karapatan at dignidad ning tau. Manalangin ta king Ginu. Ban ing katuliran, lugud at katimawan, ya ing maging batayan ning kaayusan panlipunan king yatu at king kekatang bansa, ban ding sabla malyari lang mie king kapayapan at kapanaligan. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing kabilugan a ketawan, matampa yang makiparake karing material at espiritual a kalam, at ing estadu at ding organisasyun sibika, asopan at apag-organisasyun at apaglualu ding maina at ding biktima ring kalamidad, manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding sablang memalen, mika masolu lang pakibatan king balen, at aktibung makialam king ikakayap ding sabla, manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ing Santa Iglesia king kekatang bansa, talakad yang patutu king kayarian ning Dios, karing anggang balayan keti king Asia, ban ing kekatang indung balen, mika marangal yang papal king pamilya ning bansa, at sumaup ya para king kapayapan at pamisanmetung ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Manalangin ke keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Malugud ming Dios, pagkalam mu sa ding kekeng kapagnasan, kabang lilingunan mi ing kekeng katungkulan keti king yatu, apalalam mi sana ing kekaming bie espiritual at ugnayan keka. King uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Ring kekatang sablang dapat, kapagnasan ibie tala. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a yampang mi, itad da kekami ing lugud mu ampong kapatawaran, at ibie ra kekami ing kalayan sumuyu keka kapamilatan ding bie mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ding pusu yu. Pasalamat tamu king Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit mi ing keka ligaya, ngaming makiabe, pupuri ampon kakanta. Ika pin ing banal Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, dinwang karing kayang kakaluguran, at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, dinwang ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami anggang anak. Kekami yang gaganakan, Ibpa, ing kayang kamatayan at pamanyubling mebie, inya daraun mi ya keka ing tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamat keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad king arapan mu at sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu a makalaganap king mabilug a yatu. Miganap ne sana king lugud, kambe ning pakamalan ming Santo Papa Francisco, kekaming malugud a Obispo Florentino, ding sabla ming obispo at sablang pari, at ding sablang taung magmalasakit at susuyu king kekang pisamban. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a matudtud na king kapanayan ning pamanyubling mebie, lalung-lalu na ding ngeni kekaming gaganakan at tatayran king kekeng panalangin. Tanggapan mu ngan sana king masala mung kakarinan, pakaluluan mu ke ngan, at gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, Indu mi ngan, kambe nang San Jose, tapat nang esposo, kayabe ding kekang apostol, at i Santa Monica at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekabanan ning panaun purian da ka ampon paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. O Ibpa, apalalaman mi sa ing kekaming bie espiritual, kabang ngaming keka manalangin. Keti sulip anti banua, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti mu ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, at e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu ke ngan, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang pasibayung Jesucristo, a kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Kapayapan lalakwan ku kekayu, Kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding agawa ming pamikasala, nune ing kekang pansinan ing kekaming lugud at kasalpantayanan keka. Pamayapan mu ke ngan at pisanmetung a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan na ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. Malugud tayang idake ing tanda ning kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak ning Dios a mabie, ing Anak ning Indung Birhen Maria, kapalad da ring mayaus kaniting banal a komunyon. E ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu at kumayap na ku. O katawan at daya nang Cristo, sadsad mu ke ngan angga king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na keng manatiling tapat keka, ituru ne sana kekaming dalan painturu king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Duku kayu pu. Malugud ming Dios, kapamilatan ning Eukaristiang iti, tuturuanan mu keng maging responsable karing kekeng katungkulan keti king yatu, at antimurin palalaman mu ing kekaming bie espiritual at ugnayan keka. Ume ko ngeni kambe ning bendisyun ning malugud a Dios, Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Adaun ta ning Santa Misa, ibie ta king Dios ing para king Dios. Salamat king Dios. Hail, our diocese of faith, invite us all. Let our faith be steadfast and stand tall. Braving the tests of time and tide, with Mary our Mother by our side, in God's will we abide. Hail, our diocese of hope, inspire us all. Let our dreams and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our Mother by our side. In God's will we delight. 75 years of courageous witnessing. 75 years of tenacious rising. Full of grace in new heart and spirit. Full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail, our diocese of justice, guard us us enable justice as the river rolls, fostering dignity and harmony, with Mary our Mother by our side. In God's will it will be. Hail, our diocese of charity, urge us all. Let our hearts heed the least and the small. The message of Christ we preach with zest, with Mary our Mother by our side. In God's will we rest. 75 years of courageous witnessing. 75 years of tenacious rising. Full of grace in new heart and spirit, full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years, full of grace. Hail, our diocese, our family, bind us all. Let us be a source of comfort for one and all. Let us be at home in God's embrace.